Kuycha katuqtarakiñäni, mayni jilata purt'aniraki khaysa provincia Aroma, municipio de Sica Sica, uksa tuqita, jilata Fermín Torrijón, jupaw aksankaraki, jupampiw aruskipt'añäni, jilata, askay p'ukipan arunt'asiñäni, waliki purt'antaxa. Walikiwa kullaka, nayraqata jumanakaru arunt puriyapxsma a nombre de la provincia Aroma, ukhamaraki a nombre de jach'a nación Pacaje Milenario, kunalaykutixa yat'aswayañ munta kullaka. Ya, waliki, yat'ayañäni. Jach'a nación Pacajexa reconstituytawa, pusi actaniwa, acta de asamblea, acta de constitución, acta de elección, acta de posesión. Uka pusi actaniw kullaka, ukatwa nanakax irnaqapta, jach'a nación Pacajes sas sutin uka organizacionan. Ukhamakipansti arunta purt'ayaraktwa provincianakaru, porque uka provincianakaxa reconstituytaxiwa Pacajes, Aroma, Inquisivi, Camacho, después Villarroel, Loayza, Murillo, Collana, ayllu Yuto, ukhamaraki pä provincia Chile, pä provincia Perú, ukanakaru arunt puriyta, ukhamaraki mä jach'a Jallalla, ukhamaraki jach'a Aruntawi, yapumpi, uywampi sarnaqas jilanakar kullakanakaru arunt puriyta. Anchhitaxa isukinkpachaw uka provincianakat, y ukhamaraki jan reconstituyta uka jilanakas, uka provincianakasa arunt katuqaspan, Julián Apaza, Bartolina Sisa Huicha sutipxaru. Ukhamakipansti mä yatiyaw, yat'asiwayañ munta, mä jach'a tantachiyaw apasipxaxa aka 8 de agosto, horas 9 de la mañana, aka auditorio de la Gobernación Chega del Alto. Ukaruwa jawillt'ata, ukar purt'anipan, ukatsti ruwt'araktwa de que amuyunak apanipa mä propuesta, porque sañäni situación del país janiw walkiti q'alap amulatapinixiw hasta janiw qhipa jilanakas kunankats amuyusxiti, porque janiti yatisxtas, khititas jiwasa uks yatisxtanti, janiraki sumpach istus yatxaraktanti, porque kunasti Mariano Melgar Icomantix ukat aksaru q'al tergiversado, ukhamarakiwa uraq churistu, ukat aparasirakistu, y todavía guerrar arkatistu, janipini k'atas walikit kullaka. Entonces, ukatwa uka tantachaw lurasipxaxa, ukanwa jutapxañpa, ukanwa jach'a propuesta apanipxañpa. Utji abogados, entendidos, ex dirigentes, ex secretarios general, inclusive senadores, diputados, utjiwa jiwasan jaqix. Pero janiwa qhastaykapxit, a lo contrario, jiwasatxa, jiwasa elegistan cargonak lurañapatak, estadotak, ukasti estadoruki yanapawix. Jiwasasti jan amtata, jan yaqat. Por ejemplo, hijos de beneméritos de Chaco, uka sar amtataraki. Y ukhamaraki yacimientoxa, payanka tana janiw yattanti jilanaka pichaw yatxatataski, chikataxa, aymaranakankatäna, chikatasti Estado Boliviano. Ukham papelaw uñsti, cha uks qhanstañäniw kullaka. Ukhamakipansti, ukatsti, documento jiwasan uka jach'a nación Pacajinxa, lurataxiwa libre determinación. Utjarakiw ukatxa mayaxa legislación especial. Uka jiwasan mä constitución política de Estadokamax. Ukhamarakiw hermano, hermanos de Q'araqar de Sucre, niya mä juzganäwixiwa ley 30. Entonces, jupax ganasaxa, taqpach nacionatakiw ganäwix kullaka. Entonces, ukhar yatktanti, janiraki informasktanti kullaka, entonces, wakisiwa, ukanakat parlakiptañ. Uka motivo jutawayta, entonces, jilanakas, kullakanakas, jutapan, jana, además, problemanaka utji justicia jan walixarakikit. Jani jiwasar arxatir utjit, juezanakas, fiscalanakas contrakix, janiw rat juiciox sarantxit, ukaw llaki kullaka, porque ratu juzgañap gobiernox jiwasasti, janiw faciläkiti, yapu luraya, oveja awatiya, y mä precio bajo, entonces, pachaw yatistu qawqharti aljastan uk kullaka. Entonces, ukanakat parlakipatani, entonces, ukatwa ruwt'awit, qawqhani aka anchhitaka Radio San Gabriel ist'kchi, ukanakaxa mä propuesta apanipan, jutpan, mä arsurikis, porque yaqhip jilanakaxa arsuskapxiw, jiwaspas gobernasxañän, jiwasa dueñotas, a ver, kunjämas arsupxän, porque aka provincianakan uñtastanxay, yatisiraktan kunjamati qamastan uk. Entonces, kullaka, ukaw motivox, entonces, jut'atawa, tantachäwir jutapxpan, kullaka. Waliki jilata, yasta khitinakas purt'anispax taqpacha, khitinakat ist'ki radio taypit jutapxaspa, jilata. Jutapxaspa cabildo abierto satawa, janiw jach'a cabildo abierto, janiw tantachäwikis, congresokis, amuyunak apanipxaspa, nax akham gobernación munt, akham anchpa aka gobierno. Y además, partidos políticonakaxa, q'al oveja t'aqanuqist, kullaka, ukaw llaki, kunamrak, jiwas legítimo dueño kasa t'aqanuqat uñjasiñänist, jiwasaxay aymaras, quechuas, tupiwanist, ukanaka pueblos indígenas jay dueñostanxa, pero uk jilanakax janiw sisxiti, ni cargonak elegistan Estado boliviano, janiw uk parlxapxiti, wakisiw parlañapa, nayra tiempot Urinsay, Aransay, ayllus, markas, suyus, ukar. Entonces, khitinaki entiendkapta ukxa, jutapxpan jilanakax, suqatani ukat, uka documentoxa mä notit presentapxani, na munt uka documento liyt'añ sasa presentapxani mä nota, entonces nanaka churapxä uka documento, porque uka documentoxa naya purxiwa, aka Corte Internacional ley ukaru puritaxiw, entonces, yaqhip jilanakax jay yatkit, janiw uka, yatkit, janiw, janis jiwaspura, janis valisiraktan uka llakiraki, pero amuyusxapxañän, kunärsjamas jan amuyusxapxañänit kullaka, nayraqatar sarañantañatakixa, yatxatasiñän, jiwaspur parlakipt'asiñän, uka mä resultado apsuñän kullaka. Jilata, amt'ayañän mä kutimpi, kuna ururunisa, kuna pacharu, qhawqhawarus purt'anipxän. Viernes 8 de agosto lurasini, ukhamaraki horas 9 de la mañana qallantañäni, ukatxa aka auditorio de la gobernación, Cejan uñjapxiw, adultos mayores, ukanak uñjapxiw, ukaru lurasipxi, entonces, waljani uñtapxi, entonces, ukhamaraki, ukar purt'anipxam kullaka. Waliki jilata, ukhamaxa yuspagart'atätawa, waliki purt'antaxa, ukhamaxa markachirinaka, jilat kullakanaka, khitinas ist'asipta, yasta mä cabildo abierto, ukhamapasini, viernes uru, yasta viernes llätunka lupachataw qallant'asitani, auditorio akaxa, gobernación uksa tuqina, aka Segel Alto, campo ferial ukankanit jilata. Uka ladunkiw auditorio, ukankani, kullaka, ukaru achikt'at, porque nanaka munapxätwa teatro, uka teatro, entonces, qullqi cuesta, ukat nanaka, aka organización, janiw khiti gobierno, ni khitis qullqix maytäkiti, propio qullqimpiw sarata Lima, Perú, Chile, taqis, uka jiwasan organización de respaldo utjiwa 189 países, ukat suxta países jiwas contra, 183 paísesti jiwas favor. Entonces, ukanaka ley apsuraki, entonces, ukar katxatatäski kullaka. Waliki, yuspagart'atätaw jilata, ukhamaxa yasta, jalanirakïta lunesax yatiyirxir kunjay aruskipt'apchita. Waliki, kullaka, inas suerte utjaspa jumanakas visit'apxitaspa, uka uru kamsasas propuesta apanipxan, o janipinich apanxapxan, sino partidos políticos arkatapxich, ukas yatxañäniki kullaka, yatxañäniw mä qhipür. Waliki jilata, ukhamatwa yasta jilatax purt'aniraki, provincia Aroma uksa tuqita, municipio de Sica Sica, waliki jilata, señor.